Hola gente, soy Mr. Wolford G. Estamos con un nuevo capítulo de CALL OF JUAREZ. A ver, cuando nos quedamos... Se te ve que te estoy subiendo videos. Te he jodido. Arcade duelo esta vaina. El arcade ya lo he probado un capítulo y está chévere, muy chévere. Está recontra chévere, que lo recomiendo. Otra vez, recomiendo todos los juegos que estoy jugando. De verdad, muy buenos. Que lo compres de Steam y originalmente. Aunque esto lo habían regalado una vez el CALL OF JUAREZ. Así que comprarlo, bueno, pues, ya su decisión suya. Y esperar las promociones de Steam, esperar las promociones de Epic Games, les da una buena idea para ahorrar dinerito. Continuar donde nos quedamos en la historia. Hemos ya matado bastantes, ¿no? Demasiados. Voy a encender el brillo que me hizo. Su madre, que brillo. Así podré ver a los enemigos mejor. Uy. Intenta conseguir rachas largos de muerte para conseguir multiplicadores de punto. Vamos ahora tipo vaqueros, ¿no? Pulsa para comenzar. ¿Quién es mi? No me sale. Bueno. After my showdown with Jesse, I continued to track his brother, Frank, and that ¡Ay, son of a bitch. puto mano, Frank, weón! Atraviesa el I territorio followed those hostil. bastards into the high mountains as they were going to ground. What mountains would that be? Somewhere in the Ozarks, I believe. The perfect place to hide out from the authorities. In fact, before I could find them, some Indians who fled the res were hiding out from the military. Joder, su madre. First, they probably thought I was a cavalry scout and didn't want me telling the military where they were. Carajo. Uy, me atrasé demasiado. Me acordé que estoy en un nivel alto. Me la he hecho, me la he jugado bastante ahí. Muerto. Vale. Muerto. Obesa. Au. Estoy muy cerca. Y otro más. Los gráficos, no distingo bien a los enemigos. Vamos esto. A ver, ¿a quién estoy apuntando, coño? No me lo aseguro, ¡Mierda! Muy rápido, Hey, how about another whiskey, Ben? Nothing better to soothe the troubled soul. ¿Qué cosa? Ah, ya me acordé de esta misión. No sé, pero voy a subir de rango. A ver, creo que tengo 2 puntos. De aquí. Pulsa el botón rápido para recargar antes. Ten cuidado con las balas. Pulsar rápidamente durante la recarga para meter las más rápido. Ah, ya. O sea, revolver. Ah, déjame ver. Now, where was I? Indians, right. I had more than my share of run-ins with the red man. Like that time... Did I tell you about Grey Wolf? Yes, sir. You did. Ah, of course I did. In fact, I could still remember that old medicine man's words to me. Jesus Christ, we're back to that again. You carry great darkness in your heart. It will claim your soul. You will come to this place again. Multiplican estos indios. And the darkness will grow
till it consumes everything you are. So, did you ever find him? Who? The man you were after. Let me Oh. ask you something, Ben. You ever think about death? Corre que no es más rápido. Mr. Graves, are you all right? Uy, tenemos historia. Guerra de secesión. Guerra de sucesión. Guerra de secesión. La guerra de secesión, también conocida como la Guerra Civil Estadounidense, fue conflicto fratricidia que tuvo lugar entre 1861 a 1865. Uno de los bandos eran de los Estados Unidos, llamado la Unión o el Norte. En el otro bando estaban los estados esclavistas que formaban los Estados Confederados de América, llamados la Confederación o el Sur. El Norte ganó por su poderío industrial y superioridad numérica. ¿Ya? La Guerra de Secesión fue una de las primeras guerras modernas, ya que se usaron vías ferroviarias, telégrafos, barcos de vapor, artillería, devastadoras y armas de repetición producidas en masa. De todas las guerras en las que participado en Estados Unidos, esta fue la más sangrienta para ellos, ya que murieron 620.000 personas. Su conclusión también fue el comienzo de la era dorada del Trabajo Oeste, la expansión hacia el oeste, aumento del según los ferrocarriles, traían colonos cada vez más rápido. Finalmente los nativos americanos fueron expulsados de sus tierras, trasladados de las reservas, mientras crecían la ganadería y la minería. Muchos veteranos de la guerra afectados por la matanza que vieron en esa participaron, se dirigieron al oeste para buscar oportunidades. Uno de cuantos dedicaron al crimen, muchos soldados rebeldes, a los que aún les dolía la derrota de la Confederación, continuaron luchando muchos años después. La redención del general Lee en Appomattox, asaltaron a bancos y trenes propiedad de la gente del norte. El ejemplo más famoso de ellos es la banda James Joyner, cuya leyenda aún perdura. Wow. Después de la Guerra de Secesión. ¿Quién está cantando muerte? Ya, que está jonciendo. Puse recortado. Está bien. Borra acá más rápido, coño. Ya, tenemos que ir a un lado, ¿no? Por aquí, ¿no? Won't you spare me over till another year? What is this Bonito candido. I can't see with ice cold hands taking hold of me? Well, I am death, none can excel. I'll open the door to heaven or hell. Oh, death, someone would pray. Ay, no. Could you wait to call me another day? Oh, death. Oh, ¿Qué hago yo? Detrás de la roca. Detrás de la roca. Digo vivo. So, are you gonna answer the question? What question is that? Jim Reed. Did you ever find him? Reed was indeed that son bitch's surname. That's right, Ben. Rebobinando, güey. I remember him laughing like a hyena that cold morning they lynched me and my brothers. He was intent on avoiding my vengeance, but nothing was gonna stop me. Nothing. Nada. Acá estaban los desgraciados. Frank James. Fusilero, ¿no? Carajo. I finally did track those outlaws down. They had long rifles with scopes and were well positioned to pick off any poor soul who came anywhere close. Ouch.
I'm guessing Frank James believed I was responsible for the demise of his brother Jesse. I couldn't really disagree with the man, as I thought Jesse was dead then Pero as tengo well. que ir. Oh, mierda. Cerca, cerca. Lo veo. He backed off as I closed in on him, but he was still intent on killing me. And when I closed in on him again, he backed off again, looking for a better angle on me. Mierda, no lo veo. Que te jodan, Frank. Estoy por ti. Hell, I can't fault Frank for wanting his revenge, as I was there for the same damn reason myself. At this point, I'm guessing you think Silas Greaves is a worse murderer than Jim Reed ever was. No, sir. A man who spent half his life killing somebody's brothers, fathers, sons. I think you were just looking for justice, sir. Is that what I was looking for, Dwight? Is that what it was? Justice? Frank James. Isn't that why you were hunting the James gang? The James gang. Right. I finally found Frank Donde mierda. in his mountain cabin, and he was determined to have me dead. Escapa. Au. Joder. No le he dañado. No llega a darle. Sí, estás muerto. ¡Que no! It was a pitched battle that could have gone either way. Luckily, I had some dynamite in my possession. Está en el otro puente. On your person. A few sticks, just in case. It's always good to be prepared. Right. I'm just laying out the facts as I remember them, Jack. Hijo de puta, se escondió muy bien. Salí de ahí, Franks. ¡Bomba! Cabeza, amigo. Muy rápido, Frank. What? ¿Qué le pasa a ese men? Au. Dinamita nomás, caballera. A la mierda, te vas con todo. ¿Qué fue, Frank? That old shack? Well, it went tumbling right off that cliff. With Frank James still in it? Yes, sir. But Frank James is still alive. No, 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 religión. Showing folks around the family farm for 25 cents a tour. I didn't say he died in the fall, now did I? Las historias, weón. ¿Qué tal, Frank?
this damnable outlaw life. Kill me, don't kill me, do what you will. At this point, I just don't give a shit. I explained to Frank that I had nothing against him personally and that I was looking for someone else. You want Reed? Have at him. I never did like that bastard. I am done here. A la mierda, 60. We parted in peace as Frank pointed out the path to my prey before making his way back down the hill. No nos puedo matar. Vale, ¿cuántas? Oh, lo tenemos bastante munición. So what happened with Reed? Well, I finally found the last of the gang hiding in a nearby cave. First, I had to dispatch the lookouts. But I was determined not to let that murderer escape my revenge again. You just made your match. Rather than wander in willy-nilly, I decided it would be better to smoke that sumbitch out. Hey, Reed! I shouted. No wonder you're so ornery. Can't be easy being married to Belle Starr. While you're off providing for the family, she's spreading her legs for every Tom, Dick, and Cole Younger. Not an attractive woman exactly, but very friendly. At least she was to me. Carta. Espectáculos del salvaje oeste. Vale. Hola, los estoy matando. Nuestra imagen del salvaje oeste suele incluir con vaqueros guiando enormes rebaños de ganado, vacunas de indios coloridos, tiroteo, todo lo mismo. Gente, es una verdad distorsionada, exagerada e idealizada. De donde nos viene que una imagen de la frontera estadounidense en el siglo XIX, William Frederick Cody, conocido como Buffalo Bill, apodo que se le ganó abatiendo más de 4.000 bisontes en 18 meses. Vendió esta imagen de salvaje oeste al público del este, tanto Estados Unidos como Europa, con Buffalo Bills y Bill West, una especie de obediencia en el elemento de circo y teatro para delicia del público. De Cody recreaba eventos históricos que presentaba a los famosos auténticos. Entre los protagonistas estuvieron Bill Hickok y Toro Sentado. Presentaba las situaciones típicas de la vida de la frontera, contrataban a indios de verdad, titadores expertos y jinetes, todo lo que hacía falta para crear un estereotipo ideal para el salvaje oeste. Cody tenía muchos seguidores y los de Bill West Shows se convirtieron en algo común en el parte oriente de Estados Unidos. Hasta gente como Cole Younger y Frank James, célebres bandidos de la época dorada del salvaje oeste, tenían sus propios espectáculos itinerantes. Incluso hoy en día los rodeos de Estados Unidos no difiere demasiado a estos primeros espectáculos. Por actuación. The fucking bitch. ¿Él es? Carajo. ¿Cómo se mueven estas mierdas? Se mueven así. Pa. Coño. Mierda.
Mierda, en recarga bien. Bala. Vale. Eventually, it was just me and Reed. Matamos a todos. No, duelo no. I had waited a long time to face him down, so I could repay him for what he did to my brothers. No. Mala mía. Mala mía, mala mía, mala mía. Muy rápido se puso. Tiene 74%. No, mala, mala, mala. No es una baja deshonrosa. No, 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 como el siguiente, el video anterior, no, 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 no señor. Solo bien. Muy rápido. No sé cómo se movió muy. Se está moviendo muy esto. No. Ninguno de los dos, ninguno de los dos, ninguno de los dos. Mala mía, mala mía, mala mía. Entrado. Vamos a por el pelado. Puta madre, por un segundo más. No morimos los dos al mismo tiempo. Nada que ver, nada que ver, nada que ver. Se pone muy interesante. I had waited a long time to face him down, so I could repay him for what he did to my brothers. Puta madre. Se lo ha mandado, se lo ha mandado, se lo ha mandado. No te muevas tanto, pelado. No. ¡Ay!
Cabrón de mierda. No sé qué momento disparar, weón. And repay him I did. Lo hice, weón. Ah, mierda, no sé cómo lo he hecho. Qué concentración pura, weón. Puntería 33%. Lo mató de forma la primera que le mató al otro así deshonrosamente. Well, I don't know about you boys, but I'm pretty bait. Well, it's too damn bad you never found that Bob character. Seems a shame you never had to pay. Well, funny thing about that, I did have one more chance at him. Well, batch. 6 months ago, I heard that Butch and Sundance were back in the States and had gathered up some of their old gang. Batch? Tracked them down, hoping that Roscoe Bob Bryant had returned with it. So you're saying they didn't die down in Bolivia? That's what I'm saying. Batch. No es, no es solo conocido como el personaje de Batch de Red Direction. De cagada. Vale. 40 years I had waited to get my hands on the last of my brother's killers. Not even an army of demons could have stopped me now. Vad susse sumo. Ese. Both Johnny Ringo and Jim Reed fell fairly quickly. Se bugueó, me parece. Last one. Roscoe Bob Bryant. That son of a bitch had managed to escape my vengeance time and time again. I couldn't even be certain I'd recognize him after all those years. By now, ¿Qué es esto? close to 70. For all you know, he could have been dead. That thought had indeed crossed my mind, as did others. For instance, did my thirst for vengeance turn me into something worse than the man I was after? By this point in my storied career, I had killed more men than Bob Bryant ever had. Encuentra Batch. I was furious as hell at that bastard for So making don't me skip. who I am. Nothing could stop me from taking his life. I'd been after that killer forever. From the time I rode with Billy the Kid. But that chapter of my story you already know. Chapter of that fairy tale, you mean? Suddenly it was 1910. There I was, an old man roaming a ghost town dead almost 2 decades. ¿Por dónde se tiene que ir? Viene corriendo por aquí. Una pepita. Segunda planta. No veo la pepita. Town was falling apart, Susto, por Dios. just like me. ¿Y aquí? ¿Dónde tengo que ir?
Oh, pero sí. No. Sí he vuelto. Doy la vuelta entera por gusto, weón. ¿Dónde está la pepita, weón? Dice que por aquí está... Ah, por acá se guardó ya. Ouch. Ya, por aquí. No es. Ya, ya, estoy dando la vuelta. No entiendo ni madres. ¿Cuál era para...? Al, control, esto. Ahí es por aquí. But I wasn't about to call it quits. Es tan fácil conmigo. Even though the ghosts of my dead brothers were begging me to end what I started so long ago. Mr. Graves, are you all right? Would you like some water? The Wild Bunch knew I was there. They were after a treasure they had hidden before they fled, buried in a grave of a dead amigo. Some folks think the town is haunted, so they figured there wouldn't be many people poking around. Uno de los miembros de ya de Roosevelt Bryan del condado de Lincoln del Nuevo México presuntamente murió a manos de los portadores de Selma junto a Silver Rapids, Nuevo México de 1868, aunque se rumorea que la identificación de cadáver fue errónea y que Bryan sobrevivió uniéndose a otras bandas y continuando su carrera. Se dice que empezó como matón en las bandas de un tal Juan Juárez Mendoza. Después de los hermanos de McCall y Ray Thomas casi lo borraron el mapa ellos solos. El bandido mexicano se vio obligado a reclutar a cualquiera, aunque fuera extranjero. Así empezó el joven Ryan su carrera criminal. En lo que sí, si los rumores son ciertos, le educaron dos pistoleros a los que aquel entonces nadie conocía, a Johnny Ringo y a Jim Red, que también estaban ayudando a Juan Mendoza a reconstruir su reputación tras el golpe de que había dado McCall. El primer asesino de Bryan fue el linchamiento de los hermanos Graves, tres vaqueros de Texas, con lo que conciencia limpia que llevó a cabo a un compañeros más famosos después de lo que más joven de los Graves tuvieron, los oía ganar a los bandoleros al póker. Vale, no hay nada aquí, mató a alguien. Es un puto laberinto. Oh, me cayó. Ya, yo vine aquí. Ya. Tac, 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 volteé y pum, maté a alguien. Acá, pum, maté a alguien. Pum, pum, maté a alguien. Después, entonces. Ni nadie aquí. Hay un camino. No hay caminos. ¿Otra pepita? I intended to fill that grave with Bob Bryant's corpse. But like I said, the bandits knew I was on to them. They lured me in and hit me with everything. Pepita, pepita. But you obviously prevailed since you're sitting here telling us the tale. Actually, in that moment, I did not prevail. So I suppose we're talking to a ghost. Funny you should put it like that, Jack.
Cojones. Because when I woke up, From the dead? there was silence all around me. I could swear to God I saw Billy then. Billy who? Billy the kid. William ¿Billy Barton. niña? He was shooting at me from a rooftop. Here, there, even over there. So I am right. You are touched in the head. Mr. Greaves, perhaps we should switch you to coffee? You see that old Indian again, too? No, but I did see Billy's killer. Patrick Floyd Garrett. He came at me guns a-blazing. Ay, por Dios, si son benditos fantasmas, weón. Está totalmente ya chavetado. Creo que nuestro compañero. But I No knew te chavetees, that old war horse had died 2 years before. I wondered if maybe I was dead too and confronting the ghosts of my past. Perhaps all my sins were coming back to haunt me and drag me down to perdition. Puedo verlo, weón. Son muy transparentes. I saw Henry Plummer throw dynamite at me. Joder, que no lo veo. ¿Hay más? And in the gates of the cemetery, I saw John Wesley Hart, just like I remembered him. ¿De verdad son fantasmas? Robert Ollinger appeared with his terrible double-barrel shotgun. ¡Ay, qué susto! But no ghost army was stopping me. My father-in-law got hit with a fallen branch. He spent the rest of his life talking to dogs. Puto cementerio. Newman Hayes Clanton, William Brocious, John Peters Ringo, they all wanted me dead. ¿Dónde aparece en esta mierda? The Dalton brothers, Robert and Grattan, guardians of the Garden of the Dead.
George Curry and Harvey Logan, alias Kid Curry, both thirsty for vengeance from the great beyond. Jesse, Woodson, James, and Jim Reed. Each one deader than the next. I thought I La madre. was crazy. ¿Pero qué está pasando aquí? ¿Qué pasó? Nada que ver, que es una putada, que son transparentes, que mierda, que a la justa lo The puedo ver. Dalton brothers, Robert and Grattan, guardians of the Garden of the Dead. George Curry and Harvey Logan, alias Kid Curry, both thirsty for vengeance from the great beyond. Putos fantasmas. Jesse, Woodson, James, and Jim Reed, each one deader than the next. La madre, weón. Qué putada, es una metralleta, weón. Creo que se ha vuelto en todo el momento. Robert and Grattan, guardians of the Garden of the Dead. George Curry and Harvey Logan, alias Kid Curry, both thirsty for vengeance from the great beyond. Jesse, Woodson, James, and Jim Reed, each one deader than the next. I thought I would go crazy. Hola. Ya. La madre. Finally, I saw Harry Alonzo Longabaugh, The Sundance Kid? like a general leading his legion of the dead. You told us before that you'd seen him alive. He was alive. Mierda, tiene una escopeta recortada que recarga mucho más. Recarga muy rápido. Y es un círculo que tengo que recorrer todo el momento.
¡La madre! ¡Coño! ¡Qué recarga muy lento! Dos escopetas se me matan. Así de poco, weón. Cabroncita de mierda, weón. ¡No! ¡Buah! No recargó la huevada. No me jodas, mierda. Finally, I saw Harry Alonzo Sí, ya de una vez. The Sundance Kid? like a general leading his legion of the dead. You told us before that you seem alive. De coña, te quedas ahí. He was alive. ¡Ah, coño! ¿Cómo puedes irme con esa huevada? Esa puta tumba. Voy a buscarme otra aquí. Que no me estoy desviando de la historia. No lo puedo ver por las hierbas de mierda, weón. Otra vez me ha puesto la marca. Carajo. ¿Qué? Medio de la historia. Sí, para protegerme. Una mierda. Ya, coño. It was Robert Leroy Parker, a.k.a. Butch Cassidy, coming at me from out of the fog. Thank ¿Qué you otro? for taking care of that bastard. ¿Que sigue vivo?
El bueno, el muerto y lo malo. ¿Qué mierda de referencia? Lo bueno, lo feo y lo malo. But the kid wasn't quite deceased. Not yet. Takes more than one little bullet to kill the likes of me, partner. Those two looked like they hadn't seen each other for quite a while. Clearly, they were no longer amigos. Puta, qué referencia de la película. I was hoping I wouldn't have to kill you. You won't have to, Butch. I'm killing you first. I asked them about Bob Bryant, but they were too busy with their own heated conversation. Let me get this shit straight. You want my money and the love of my life? You frittered it all away, Butch. Etta's mine. And so is that damn money. I didn't want to shoot anybody until I had an answer to my question, but those boys didn't give me much of a choice. En los duelos mexicanos, la Q y la E para centrarse en el enemigo. Cámara. Sí, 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 y al otro no lo matas. Es un duelo doble. No. Muerte deshonrosa no, muerte deshonrosa no, muerte deshonrosa no. Está difícil la wea, pero hay que intentarlo otra vez. Puta madre. Muchos se estaban concentrando en mirarme. Demasiado, demasiado. Carajo, nos mató a los dos. Coñada, weón. Creo que voy a mover mi mano. Puta madre, qué porquería. Y te mataron también por tonto. Por matarme primero.
No. No, cargué el último punto de control. No muerte. Coño. Por mierda. Te mataron por primero. Carajo, se mueve mucho. Ya. ¡Ah! Me fui de largo, weón. Sí, me mató antes. Y cañada. Decídanse, mierda. No. Muy tarde, muy tarde, muy tarde. ¿Qué? ¿Nos mató a los dos? Sí, yo gané, yo gané. Quita el de atrás. Se te vale. Se salvó el muy desgraciado. ¡Ay! Me olvidé que también puedo moverme. Joder.
Me fui... Mierda. Estamos igual como el de Mafia. Bueno, y los dos también me equivoqué de vado. Más deshonrosa también. Ya. ¡Ay, cojones! Puta madre, estaba mirando a mí el cabrón de mierda. Ninguno de los dos estaba mirándome, ninguno. Sí, morí. Bleh. Trato de entender más o menos cómo es la mecánica de esta huevada.
No. Butch Cassidy and the Sundance Kid Ya. died there in that Que la cemetery justa me about mata. 6 months ago. $45. Joder, qué dolor de cabeza. Final, cargando final. Wow. ¿Qué nos sale? ¿Es el capítulo final, parece, de la serie? Ahí sí dejo un espacio libre para la semana. Porque tengo el día que había puesto ahí como calendario, ponerlo el Butch día. Cassidy and the Sundance Kid were killed by the Bolivian army. Everybody knows that. That's the legend, but it ain't the truth. So, you never found Bob? There is no Bob. This old sumbitch ain't even Silas Greaves. Sir, is that true? Have you been pulling our legs this whole time? Well, not the whole time. Oh man, I think you've worn out your welcome here. Maybe you're right, Jack. Maybe it's time to pay. You see, Ben, or should I say Bob, ¡LOL! always catches up with you. Él era Bob, el que faltaba. I was a different man back then, crazy. Drinking, I've changed my ways, I swear to you. If I could turn back the clock, But you can't, Bob. Hola, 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 qué desgracia. Oh, espera, ¿se puede guardar? Joder, no. Redención, no sé si me tome por la espalda y me mate con un puñal. O venganza, nos volvemos forajidos y asesinos. Pero que yo cobro nuestra venganza. Vamos a ver si puedo grabar la otra opción. Voy a buscarlo después, si lo puedo, tengo tiempo de grabar la opción. Pero esta vez por venganza. No, redención, venganza, redención, redención, venganza, venganza, redención. Creo que redención sería bueno. No, sí, venganza, venganza, el último. A ver, qué es lo que nos sale? why'd you toy with me like that? Telling those tales, knowing all along. Why not just lay your cards on the table? Here. I won't have it said that I left you with nothing. That's how you want it. So, Uy, va a haber acá algo. Holy shit! Molly, move against that wall. Go! No, duelo contra él, weón. Lion drifter! Nos morimos los dos, qué cabrón. Mierda, se me muy rápido. Ya. Oh my god! Oh, Jesus! did you know it was him all along? Cassidy told me Bob was in Abilene before he died. But I wasn't sure Ben was my man until he revealed how much he knew about Ringo and Reed. The coin, of course. Well, that was the last nail in that particular coffin. I better go get the sheriff. You okay, boy? You're looking mighty shook up. Dwight, maybe you best go home. Young Eisenhower here is leaving for West Point tomorrow. He shouldn't get caught up in something like this. I think I might head out myself at this juncture. On
Unless you want to stop me, Jack. No, sir, Mr. Graves. So where are you going now? Now that you had your revenge? Doesn't really matter, does it? As I've sold my soul for it, and will never again walk with those I have lost. Joder, qué chévere, weón. Así es como pasó, weón. Ya, que quiero volver otra vez ahí. Juego nuevo, holo. No, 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 recuerdo son los capítulos, ¿no? No, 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 no puede ser, pero ¿por qué? Well, I don't know about you boys, but I'm pretty basic. ¡No! Tengo que volver a jugar esa puta misión, weón. Bueno, señores, lo tendré que... Veré después cómo es el final. Así que voy a ver si lo subo también. Y si lo subo va a estar acá con un recorte. Pero ahorita lo voy a dejar acá. 40 years I had waited to get my hands on the last of my brother's killers. Ahí nomás, señores. Así que nos vemos en el siguiente video. Y si es así, tendré ya el final. Como lo que pasó. Así que nos vemos. No se olviden de suscribirse, comentar y dejar su queridísimo like al canal. Hasta luego. Butch Cassidy and the Sundance Kid were killed by the Bolivian army. Everybody knows that. That's the legend, but it ain't the truth. So, you never found Bob? There is no Bob. This old sumbitch ain't even Silas Greaves. Sir, is that true? Have you been pulling our legs this whole time? Well, not the whole time. Oh man, I think you've worn out your welcome here. Maybe you're right, Jack. Maybe it's time to pay. You see, Ben, or should I say Bob, your past always catches up with you. I was a different man back then, crazy. Drinking, I've changed my ways, I swear to you. If I could turn back the clock, But you can't, Bob. Why'd you toy with me like that? Telling those tales, knowing all along. Why not just lay your cards on the table? Wanted to suss you out, Bob. See what kind of man you turned out to be. Maybe prod you into drawing on me. See, all those years on your trail turned me into a killer. Can't even remember who I was before you tried to murder me. You, on the other hand, walked that very same path in exactly the opposite direction. What do you mean by that? You think your life is worth sparing, Bob? Boy, what's your name again? It's Eisenhower, sir. Dwight Eisenhower. What do you plan to do with your life, Dwight Eisenhower? Tomorrow I'll be leaving for West Point, sir. So, you want to be a soldier? Well, then do it right, son. Don't tear down the world out of anger and spite like I did. You build it up.
You do something decent with your life, you hear me? Sir? Yes, sir. I won't have it said I left you with nothing, Bob.